Mae ein AGPA neu ein asesiad gofal plant a chlysgol yn hunan wiriad iechyd eich busnes gofal plant, i'ch helpu adnabod yr hyn yr ydych yn wneud yn dda ac ymle sydd angen mwy o datblygiad. Mae'n holiadur syml, tebyg i'r restr wirio sy'n gofyn i chi adlewyrchu ar wahanol agweddau o'ch busnes, megis darparu chwarae, hyfforddiant ac ansawdd, a rheolaeth ariannol a hyrwyddio. Mae hefyd yn fodd i'ch helpu gyda'r adolygiad ansawdd gofal i'r arolygaeth gofal Cymru sydd angen ar gyfer y datganiad hunanesu gwasanaeth ym Mehefin 2021. Gall yr AGPA cyflawn wedyn gyfrannu at gynllun gweithredu a fydd wedi ei creu rhoi sylw i unrhyw fylchau fel y gallwch ddal i weithio i wneud eich gwasanaeth gofal plant y gorau y gallaf fod. Gallwn eich cefnogi ar pob cam a rhoi arweiniad ac adnoddau i gynorthwyo o'r rhan unrhyw anghenion. Rhowch gynnig arni a chysylltwch gyda ni os oes angen. Diolch.